kui ma varemalt olen rahvusvahelistel peatel käinud, siis noh, ikkagi tulemuseks on kas pronks või hõbe olnud, aga see oli minu esimene kuld siis rahvusvahelistel peatelt. Mina kuulsin maateaduste olümpiaadist oma geograafiaõpetaja käest. Kuna mulle üldiselt olümpiaadid meeldivad, siis ma otsustasin proovida. Oma vabal ajal rolin täitsa nagu mingitel kivimitel ja siis mõtlesin, et mis jant nendega siis on. Et tahaks natuke teada ka saada, et mis kivim on, mille peal ma rolin, et kas see on tartkivim või settekivim või mis kus see tulnud on, kui vana see on. Maateaduste olümpiaadil on kindlasti väga suur roll praktilisel osal. Tuleb ise tunda kivimeid ja mineraale. Mulle hästi meeldib see, et kui sa saad oma kätega midagi teha, siis sa näedki seda tulemust ja sa näed seda protsessi ka, et kuidas sa seda ülesannet või probleemis lahendad. Olümpiaadiks valmistumisel on kõige parem käia õppepäeval. Et seal sa ka katsed oma kätega kivimeid ja küsida küsimusi, kui sul oli erinevaid küsimusi või selgitusi vaja. Mina lugesin ka õpetaja antud materjale kivististe kohta. Ütleks, et loogiline mõtlemine üleüldiselt tuleb kasuks, et kui väga selliseid süviti ei ole teemasse ennast lugenud, siis loogilise mõtlemisega saab ka üht-teist välja mõelda. Kindlasti tuleb tunda kivimeid, laamtektoonikat ja globaalset õhuringlust. Kui ülesanne tundub natuke õudne või hirmus, siis lahendamist karta kindlasti ei tohi ja see tuleb ikkagi ära teha. Tulevad kasuks oma teadmised ja lai silmaring. Tulge kõik 1. aprillil maateaduste olümpiaadile. Tulge saama teadmisi, tulge saama uusi kogemusi.